Meghalaya border along Rongpangbong seme kokthom along ta APHLC atum Doctor Numal Momin amephi kekai pon. Non malom Karbi Anglong atok ano thoi inglong ta Doctor Numal Momin amephi kekai pon ahirtang rak anpin social media achatai along birta chala along pusitame umplup anpin. Lapuson thakthak si atumi Paipai chiklo niphai 10 arni porphai 10 ra minute 30 malom pen West Karbi Anglong Meghalaya border pen kachikoino Rongpangbong seme kokthom along sitame APHLC asong atum pen MLA Doctor Numal Momin amephi kekai ponsi ning kangsamse chepaklang pon. Lapen slogan tame hangsi hur chodut anpin. Slogan along BJP go back lapuson Karbi Anglong ahotur ke netum nangne pu hang ponsi rong along ase angtong hur chodut anpin. Halapu media athengno kaningje pon ateng ke kedamtang ningkan ko-an pen lone Karbi atum akal-i lapen aning arlo ingsu ason ketardong alamsi Doctor Numal Momin nangne pu kipu ke Karbi akhei aphan kelang rop binong lo pusi ning duk chepaklang pon. Labangso amei along alohi aman pen kachetongdun Bikrom Teron Bidisar, Convenor Chesong Ingti, Women Wing Rosmi Terangpi, Amreng Tapat PS pen Prolingson Teron lapen prekjam asong pen chetongdunsi labangso Doctor Numal Momin kaningje pon alam ning kangsamse chepaklang pon pusi nelitum apherangke Barnabas Bey ahin pen News Fast Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. Athe pini BJP atum aphan hemprek hanghe pu abangke chinidaklo. Athe komantu ne pen ke alangtum adi angchun abangke hemprek hemprek pusita lake athak kachiklang alam cholo sita pini arni abangke Arnam kabisar si alanglitum aphan ningje ingtungte alam sitame Arnam kekroidunde. Karbi Anglong arat aphan chongthui onglo pusi, Karbi Anglong arat inglong aso atum aphan chongthui onglo pusi sining angsong kedo Arnam kethe kekroidunde si pini abangke aning arlo alam athak nangpachiklangdetlo pusi neli ni pini APHLC asong pen ningjedaklo lake. Lake latum BJP atum ke hemprek hanghelo lapen hemprek hanghe puke aning arlo alam athak nangpachon thaklo ningjedaklo latum ke. Lahelo chini kolo pini pini. Lasi nelitum APHLC atum si hemprek ta vanpo, Karbi Anglong arat aphan ta pajokpo lapen inglong aso arat aphan ta itum nelitum J I Kathar nangkejapon aparty APHLC, lasi itum Karbi Anglong arat aphan, inglong aso arat aphan alanglisi pajokpo pusi nelitum ningthelo. Chomarong pele pa, kapele ong ke pini ke chomarong anta din keme tekte ra hala me angkro along le akharjong ta pale nang pusi nelitum Women Wing ahin pen ke la-an soda kapinremlo laphan ke. Nelitum Karbi akhei aphan la-an nangkelang rop, la-an nangkelang plot si alangli la-an lam kaningje apot. Lasi chomarong anta hat la me herang along le papale nang pusi nelitum Women Wing ahin pen nelitum la-an pinremlo alangliphan. Hala alangtum aphan ticket kipi atum aphan ta, halatum aphan ta pinremji, lapen ke hala ticket kapelong abang ta aphan ta angton itum pinrem lapo. Non abang ke hala haitum aphan ke jongdamdedetlo, la inut aphan si jongvetlo. Same non ephrang jongsi dobomlang, ason khei ahutur dobomlang pulo tangte nelitum ke langlelo. Angton aphan si pinrem lapo. Council kachari atum sitame alangtum thudung pen adai do, lapen alanglitum sitame non an tame thangta puhai hela. Lasi labangso alam abangke nelitum kamatha dam abangke non BJP atum abangke kedamtang hemprek alam pen alangtum arong arong kedam hemprek alam kaningje ke labang, la alangtum party amethang a political party aphan ale aphan chot abang si nelitum APHLC pen abangke jongdam. Itum tini un-e pin, ining arlo, ining aso along eton ker, labangso a-ingsu itum kachiphiji pa alongsi ako ingsu nangkeberdun, a-ingsu nangkipumdun, ining along nang, ining nangpasodun, ingti emek along ingti nangketeidun thu pa lasonsi lason non la Doctor Numal Momin ilitum aphan Karbi Anglong aphan, ilitum aphan nanglangrok, nanglangplot la-an ilitum aphan nangkeklem. Labangso ajoine si nelitum la pini dak Rongbong PS ta chingrum nangkoklo, mati nelitum dak ko-an ning kang ning ipung ning keduk. Hat komantu pen lone, nepo atum akai pen, nephu atum akai pen komantu lone, Karbi Anglong hemprek long nangji pu akachesong non KSA pen chenglok pu non ko-an hamphang asong Karbi Anglong along hamphang asong ko-an kedo political party ko-an kedo sita adi angchun ke hemprek, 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 hemprek pu ajoine loksi non pini arni sita hemprek pu chehangbomlang along ansi ilitum aphan arnivang ta hemprek pu kachesong aparty ko-an ke-ong, ko-an kachesong anta arnivang theklonglo sitame alangli kopi apotsi ilitum aphan elangplot le pini la arni lason alangtum aphan nangkaningje ma pulote ilitum aphan nanglangrok alongsi ilitum aphan dolo pusi ilitum chematha nangkoklo.